Coba. Bhender, ta? Oh, ngaco, bro. Ngaco, iyâ, ngaco. Iyâ, dâjâ la, neng dâjâ la. Iyâ, kan, kan. Arapa? Nyaman tengnga, rè. Nyaman. Gol. Dâ' emma ta' ngennèng kakè, Pa'? Enjâ' ta' mèghâ ngala' karèn, Jo. Par, Ba, sè la ta' mèghâ mokka' rèkèng dâ' iyâ, Ba. Mana, tadi neng gitu. Kesulitan, guys. Oh, iya. Kesulitan, guys. Yang di belakang, guys. Ya, bae, budi barè kèng kita mar, dia mak, Ben. Ini. Lagi negosiasi. Kita nyari anu boleh ya? Tabung ya? Heeh, kalau nggak dulu. Pèghâ', Ji. Orèng ta' paham, bâdâ orèng sè ta' paham, ta' seneng orèng ta' kellar, gitu. Oh, laèn-laèn gini, anu apa lah, rèken laèn lekka. Yang punya Bintang Samudra, guys. Pelepasan terakhir. Dèdèt sakampong dhiyâ.